オラあtodos y todas。皆さん、こんにちは。ななこです。このチャンネルでは、スペイン在住歴30年超えの私が日常のちょっとした出来事をテーマに、スペインで話されているスペイン語、文脈で学べるスペイン語をお届けしています。実は昨日、Facebook である投稿に目が留まりました。私が以前勤めていたオーケストラの同僚がシェアした投稿だったんですけれども、そのたった一つの投稿がきっかけで、いろいろな思い出が蘇ったり、自分のね、感情が動いたりしたんですね。で、今日はそれについてスペイン語で話しながら皆さんと共有していこうと思います。モノローグの内容はデレの A2 から B1 レベル、つまり初級、中級学習者の方向けに作られていますが、もしかしたら A2 レベルの皆さんにとっては少し難しく感じる箇所もあるかもしれません。でも全部を完璧に理解しようとしなくて大丈夫です。下の概要欄からスクリプトをダウンロードできるようにしておきますので、まずは手ぶらでストーリーそのものを楽しむような気持ちで聞いてもらえたらと思います。モノローグに合わせて定番の言い回しやフレーズ、スペインでムレティーヤスと呼ばれるつなぎ言葉などを画面に表示しますので、そういったものをどのように、そしてどんなタイミングで使えばいいのか、またモノトーンになりがちなスピーチに起伏をつけるにはどうしたらいいのかも学んでください。デレの高等試験対策の参考にもなるのではないかと思います。もう一つ、私がスペイン語のスピーキングやリスニングの上達に必須だよ、大事だよと繰り返し言っているエンカデナミエント、つまり音のつながりにも注目していただければと思います。エンカデナミエントが成立している話し方がどんな感じか。私のエンカデナミエントも決して完璧ではありませんが、エンカデナミエントがリアルな経験だとか、その時々の感情を紡ぐ上で、つまり言葉に魂を宿すためにどれだけ大切か、そこも感じ取っていただけたら嬉しいです。Bueno, vamos a empezar. Ayer vi una noticia en Facebook. Resulta que murió un hombre llamado Mateo. Mateo era el director de orquesta en España, uno de los fundadores de la orquesta donde yo trabajaba. Cuando se creó la orquesta hace 35 años, Mateo se encargó de buscar músicos de muchos países, como estadounidenses, polacos, franceses, ingleses y tal. Por cierto, yo era la única persona japonesa en esa orquesta. Los músicos eran excelentes, pero Mateo tenía un problema muy gordo. No tenía talento para dirigir. Nada de nada, cero patatero. O sea, no sabía usar la batuta. Bueno, pues Mateo hablaba demasiado en los ensayos. A los músicos profesionales no les gustan los directores que hablan mucho. A ver, es que todos los músicos tienen mucho ego, son muy orgullosos, por lo tanto no tienen paciencia de aguantar todas las tonterías que dicen y hacen un director malo. Cuando Mateo movía la batuta, no entendíamos nada. Por eso, poco a poco le perdimos el respeto. En los conciertos, Mateo siempre metía la pata, pero no pasaba nada. ¿Por qué? Porque los músicos siempre los salvábamos. Lo peor de todo eran los ensayos. De hecho, pasaron muchas cosas increíbles. Un día, en un ensayo, nosotros tocamos siguiendo exactamente su batuta y obviamente la música sonaba fatal. Fatal no, asquerosa. Entonces Mateo se enfadó muchísimo y cogió el atril de director con las dos manos, empezó a levantar y lo tiró al suelo con mucha rabia. Sí, lo lanzó gritando y el atril sonó horrible al caer. Los músicos de la primera fila dieron un salto por el susto y corrieron fuera del escenario. El resto nos quedamos boquiabiertos. Ese día marcó un antes y un después. La relación entre Mateo y los músicos se fue al carajo. Total,
Unos años más tarde, Mateo se fue porque los músicos lo echaron de la orquesta y ya nunca más volvió. Ayer, cuando supe que murió Mateo, me puse triste. Es verdad que Mateo era un director terrible, espantoso, pero gracias a él yo pude tocar en una orquesta en un país extranjero, o sea, en España, y trabajar con personas de todo el mundo. Al fin y al cabo, él me metió en la orquesta. Así que nada, gracias Mateo, y que descanse en paz. はい。スペイン人は身振り手振りを交えて大げさに話すイメージがありますけれども、ご覧いただいたモノローグでは、標準的なスペイン人はだいたいこんな風に話すよという、リアルなトーンで喋りました。いかがでしたでしょうか？実はですね、今回のモノローグ、オリジナルはこの4倍ぐらい長さがあったんです。今回はぎゅっと凝縮したダイジェスト版としてお届けしました。オリジナル版の方はもっとディープでコアな内容だったんですけれども、これはいつどういう形で皆さんの前にお出しするのか、今はまだ内緒にしておきます。動画になるかもしれないし、教材の中に盛り込まれるかもしれないし、本当のところはどうしようかなって自分でもね、まだ全く見えていないんですけれども、未来の私からのサプライズということで、どうぞ楽しみに待っていてください。Así que nada, espero que hayáis aprendido mucho. 今日の動画が面白かった、勉強になったと思っていただけたら、高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。モノローグのスクリプトは下の概要欄から無料でダウンロードいただけます。復習に使ってください。で、もしここがどうしてもわからないとか、この言い回しについてもっと教えてといった箇所がありましたら、必ず返信いたしますので、コメント欄の方に書き込んでください。今回のモノローグについてもう少し踏み込んだ解説は無料のニュースレターでお届けします。興味のある方、もっと深く学びたい方はぜひご登録ください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。Hasta luego!